Rimeithuida, ithumli Kasā Akhava, Proho Jishu Khristali ningkashi midalei. Kala aja Phalee khu kharikva hiwui ramwunga, amei kharar, kala awunga Wungreingam, ali ngasoda pipabing, village authority bing, langmeida ithumwui khu hiwui Village Development Council Chairman, Engineer Sojipem, kala awui Village Councillor bing, Phalee Baptist Church wui yaokahoma, Reverend Aso Khariyo, Assistant Pastor, President BJP Chingai Mondol, Mister Bijoy Satsang, kala awui office bearer bing, VP BJP Ukhrul District Mister Wungtam Zimik, kala awui office bearer bing, VP BJP District Mahila Morcha, President BJP Mahila Morcha kala awui office bearer bing, President BJYM wui Chingai Mandal wui office bearer bing, President ST Morcha Chingai Mandal, Phalee Unit hiwui President, ishi BJP wui President Ameichan, kala awui office bearer bing, ili ngasongda khaleiya ngasotnaobing, khu hiwui evangelist bing, ojābing, kala khararnaobing, ngasotnaobing, Shanao Longwui kathānabing, youth wui kathānabing, kala ramnaobing, matailāk eina ithum khanuithotbing. Langmeida ithumli aja ngasongda khaleiya Ojā Sharat Chandra Singh, he is the nominee of Honorable MP Rajya Sabha, Iningthou Sanajaoba Leishemba. Kala awui team, langmeida leikashiya khararnaobing, ngasotnaobing, nathum saikorawui mangāli hikathā aman saklāk kahai atam samphang ngasak haowada nathumli ningkashi hanluida miluishitngaiya. Aja ithum Ukhrulwui einala team zang, Imphalwui einala kālaga ishi BJP wa district wuila, kala mandal wuila, Mahila Morcha la, youth wui Morcha la, chieina ithumwui ST Morcha la, peichaoda aja ishi Phalee hili khamataiya khureinei, kala BJP wui angayung sukhui khavai khunei. Chieina ithum hi mapairek paimara kho, ithum vāsersei, laga ithum BJP wui sākahai, BJP na sākhangai, khi meimei khala ithum vāhāngchitheisei, remind sāsei, phaptāngasaksei, da ishi aja mi kachungkha, mi thumrāda chishat apam hili rāzangkahainei. I katongli mang nganingkalo machiluikei, athum athumna introduce sāmihaira. Phalee khu hi iwui vang kathar maningmanei. Phalee khu hi iwui vang nganailāk kahaiya, kala leishilāk kahaiya khu akhanei. Ngalāla ngkhot ngarokta imak ngarāla kachungkha leiya. Phaleewui ngalānaola iramli phasangda lei, iramwui, iramshongwui ngalānaola Phaleeli kachungkha phasangda lei. Langmeida, iramwui yaokahoma, Ojā Kong hi, Reverend Ojā Kong hi, iramli zingkum chiko mathālāk eina yaokahoma akha rāsāda, ithumli lairik tamzatda leilakha eina, kala ot sāzatda leilakha eina, seihā thuklāk eina sāmilaga, iramwui church chi, naramwui rikhava makāmanei kha, tekmateilāk eina ana rāsā kāmiluishitei. Chieina ishi church khaniwui shunghan manghan hi matailāk eina, ishi 2000 wui eina haophoklaga 2010 eina tangda, 2001 eina haophok 2010 eina zingkum tharānei. Ishi Phaleena church wui program leilala, Poi Baptist Church li homi. Poi Baptist Church na program leilala, ishi Phalee Church li homida, khikha chingkhana maleilākla associate sārā kahaiya ram khanina. Chiwui vang eina, ina iwui election 2012 li campaign kongli hakmahālāk eina hilila campaign akha rungmihai, kala ili Phalee vāshina, kala ramnaobingna leishida, ili kayākha kahap rālala khangmilaga otram ngathami, vote sangmi. Atam chitharan ithum phaptākhangarok makhalei vang, i MLA kahailala ram hili unglaga hithāda meeting sākhangarum, kala chānaolala ungmangkharum, phazatla ungzākharum khikha maleimanei. Chiwui vang eina nathumwui sāngasakkhangai, kala individual bingwui grievances, i nathumwui eina nganākakhui kaho chi vāthaowa da chi ina apam hili khongva nathumli i ning ngateiseida khongna. Kachungkha iwui vang chotkahaiya, kala iwui vang makhokta sākahaiya shimkhur individual kachungkha ning kaphaning kaida leithei. Kha ina tacham taram eina zatung zatvā masākapai vang eina i chi masāmirarthura. Kala nathumna ili hi sālu kaji kachungkhala i masāmirarthura. Thālala Imphal li pamlaga ram hiwui khararnaobingna ili unglaga, kala tālaga, athumwui number one ningkachāng chiva khikhala, iramli block va leihaira, LM block. Kha arui rāshungda subdivision headquarter maleimada, Ukhrulwui SDO li naplaga, every scheme, every development Ukhrulli vānapthuihaida ishi chothaira. Chiwui vang eina subdivision hiya, ojā nana nawui atamli upgrade kasā milāklu kaji hi, Phalee khuwui atam chitharanwui awunga mawon sāthuikahaiya amei Khayaising, langmeida awui VA bing, langmeida khuwui chairman, khuwui village authority bing, langmeida khuwui party wui kathānabing, ili mangasām ngasakmanei. Ngalā kahui sālāka, iwui shimli lei ithum phāzārumei. Kala athumnala ili kachonla rāngavaimida kachungkha athumna ili appeal rāsai. Ila, yes, khaung tharāda chiko hi Ukhrulli naplaga SDO wui azingli sākapam hi chothaira. Chiwui vang eina hi chang hiva sāmihaosinei da ina seihā sālaga ithumwui Chief Minister li appeal sālui, sālui, sālui. Matailāk eina ishi khaung tharāda khani kaji mei, Phalee eina Teinemna makhok kayo hi ot kasā hi, aruila chipam pammei athang ithumwui amei chān hānghaira. Iram hi SDO upgrade sāhaira. Aruila function masāmanei chi. Ina hāngkhangai pava, ot hi khipāna sākhala, ram hili khipāna leishikhala, area li khipāna leishikhala kajipa hi theikazak kaji darkar sai. Chikathā leikashi, kala chikathā interest akha mazangakha upgrade sāmihailala SDO, arui khikha SDC office parta kahai thāda, SDO upgrade sāmihailala aruila parta haokida khi kasak maleimanei. Kha ithum hi reikasang shong vāshika, sākatā shong vāshikhala, ara ithum khararnaobing kathuihaira, upgrade sālaga thuihaira. Ara khanuithotbing chukmajasei. Ishi nganailāk kahai lui nganaibing, ishi Somdal leidalei, Talu leidalei, ishi Tuinem leidalei, ishi Serakhong leidalei, Ringui leidalei. Katonga hi kharuplaga more than 10 lakh, 10,000 or 15,000 population leida khalei apamna. Just compact eina. Ithum Ukhrulwui second town hi kali semshi to? Ukhrul mangli town semshila? Ithum satellite town masemshila? Thākha satellite town semkhavai khi darkar sākhala kajina. Yang, satellite town semkhavai law and order darkar sāya, satellite town semkhavai immediate bank darkar sāya. Kala hi katonga leikhavai SDO akha hili station kasā darkar sai. Subdivision magistrate akha. Da ithum interest khaleiya mi chi kāngasakluilaga mathālāk eina function sāngasakakha aja kathāva zingkum upgrade sālaga zingkum shini thuihaira. Tekmateilāk eina leisāki kajina. Khiwuivang eina Ukhrulli shanglaga dukan shangkasi do? Khiwuivang eina Ukhrul shanglaga arishangli vāsi do? Hili khuirāmiserlaga hili ithum katonga yangkhuisayo. Lupāla shāphangānaola save sāsayo. Thingkhanaola save sāsayo. Hi politics wui otna. Politics kha maningkha mararmana. Yong? Politics rākālala area chili interest maleikha masāpaimana. Ina area chili interest khaleiwui vang subdivision upgrade kasāna kaji hi nathumli hāngphatngailāk haowa. Chieina chonthang ishi Taopemna iramli Ojā Ongpha zālusei. Ishina aja changa nawui first booth level meeting hi host sāki. Inala hānghao ngatei sālaga. Naramma ili phazāda katiu leifuyo. SDO upgrade kasāwui ili hok akha mataithatmirang ko. Ashi matā kaja function makasālapaida. Ishi machutkhuisei, khararchan cham lei ko, ot rei ko. SDO akha upgrade kasā ya kapai maning ko. Khaleilaga ADC la upgrade sāpai. Yo, masāpaimana kaji maleim ko. Chiwui vang eina hiva awo ayiwui chānchamla khangakra ko. Khararnao kachungkha leifu areila chang. Kachungkha mawon sāthuihaira. Zingkum makathumra SDO leikhavai khararnao kachungkhana kharom zatkahaina. Kha iwui atamli jihaosei. Varena lumashanmida iwui atamli upgrade sāhaowa. 2015 li, 16 li inauguration sākhavai kasāna kha chila Imphalli thāda sākahaina. Ithum chipa chimang maina, just citing one example. Kachungkha area li mili appoint sākhami, langmeida development teomeikha, teomeikha kasā. Athang ithumwui ishi awungwui shimli vālaga village court vāyangngai. Ma, mawon sāthuikahai amei Khaisingna horzak eina sākhami lupā lakh 13wui shim chi tekmateilāk eina sāi jihaora iya. Kha finishing masāranga. Chi thaklāk eina finishing sālaga, yo, Phalee khu hiri kha court tekmateilāk eina chowki, table, chili infrastructure, chili computer, or chili internet hailaga, katonga fit sālaga haiki kajina. Or ishi village chairman wuilila katonga fit sālaga haiki kajina. Khiwui vang eina ithum Ukhrul shangnaolaga ot akhawui vang chili job akha shangsākhuikida iramli sāki kajina. Maramva Honorable Prime Minister na, Modi ji na every village li high speed internet facility mihaoki kajina. Thaklāk eina rāsāra ko. Chieina makhaninga equipment chi kateokha mikhaninglaga mahaingasaksei chong. Mazatkhana equipment chi ithum discard sāra, makhuimara jira. Ramwui expert bingli chikathā equipment khuikharā atam tharanli mathālāk eina ngahānlaga ot sāngasaksei. Chong, ina nathumli aruila kachungkha hāngngai, kha ithum theihaira. Kachungkha hānglala manganāngaimara. Kha ina point khani kathum mang hānghaoki. Atam kasāngkha leifui. Ishiwui mandal bingnala hānghaira. Inala nathumli hāngluishitra. I Congress wui eina mangathulākmara da khaleiya mayar akhana. Kā makālala, 2017 li makāthura. Ithumli boycott sāhaida, i campaign la mazatmana. Thālala, ishi kendrana ili leishida, vote 600,000 lāngda midei. Ojā Azuna ili hāngda, yo, Prisho, nali ishi Chingai kendra leishida leidei. Nava campaign khuakhalila apheila manhaisang, laga na 600,000 lāngda samphangda leidei ji. Ngatei kasāla maningmana. Leishilāka, ningshilāka, ishi kendrawui mibing. Matailāk eina ishi Phalee. Nathumna ili sāmikahai katonga chi i mamalailākmara. Kala ara, ina nathumli pokhangai pava, i hi Congress wui kathāna kasāra da leikasā atamli, Honorable CM na ithum ngasosāhaokida, ili invite sāhaowa. 2019 wui MP election hili. Chingai Assembly Constituency li ara leader maleithura. Rida nganingsā candidate chi jump sālaga khangatei party li vāhaira. Chieina na unghaolu jidai. Chieina ina, oh, aja Surat na haora. Chieina i thāda leipam pamhaokhui. Chong. I mathudai. First wui 2017 wui election lila ili thāda invite sāi. Ini ngasolākra, ngasolākra. Ina hānga. Aja changa leida khalei CM hina iwui request kachungkha ishi central li sāmihaida lei. Chieina i betray masākei. Kala i thāda leipam pamhaokhui. Ili kazatla mazat ngasaklaga i thāda party li leipam pamhaoda khanganinga minei. Kha CM na hanlui hanluida ili rāhaolu, ruling li rāzanghaolu da kahāng i seihā sāphok haowa. Seihā sālaga iwui ningli soften sāhaowa. Ning huiunghaowa. Os vāngai haodai. 2020 li athang amei Hormina kahāng thāda decide sāhaowa. Kala 2020 wui July li vāzanghaowa. Vāzanglaga ishi district na, mandal na ili ngarokkhuida, ringphālāk eina athumna ngarokkhui. Ishi mandal hi, kala ishi district hi leisai, kha meiwon thāda makarangsai. Ina hi masāpaimara, ithum Gandhi Chowk li meeting sāra. Yaruili vaora. BJP na sāmikahai ot katonga vaora. Any function li ishi BJP na sāmikahai katonga vaora. Theiphalungki jipava. Ithum luikhavānaobing theiphalungki jipava. Prime Minister Modi ji, kala BJP kaho hiya, politics of relevant. Arui arui darkar kasā khikhala. Yaruina arui darkar khi sā. Khanuithotna khi darkar sā. Kala ruichamnaobingna khi darkar sā. Luikhavānaobingna khi darkar sā hi yangkazakzaklaga sāmida lei kho. Samvāt haira, kazā haira, Covid kazā haira. Covid hi thaklāk eina phāngasaksai, ari phāshoklu, phāshoklu. Equipment mira, fund kachungkha chili haisāra. Within 6 month li, okathuina masemkashoka ari khani, Covid silai na Covid sin semshoklaga, aja 107 crore li Covid vaccine hi kapmilaga, lock sālaga leikasā chi unlock sākahai dei. Honorable Prime Minister na hānga, England wui, British wui Prime Minister na hānga, mi akhamang leiya. Zimikla akhamang ei, kachāngla akhamang ei. Kala mi akhamang lei, chipa chi khipākhala Narendra Modi ji nei. India li ana kala okathuili khipākhana masākharar ana sākahai nei. Okathui katongwui ngarumlala crore 100 apa shini ari makapmirangai. Kha India va kapshap haira. Second dose kuphaira. Ara nathum Imphal li ari makapbing chi tāyangla. Hospital li vākha nathumli test masāhairakhala. Test sāra 1700 wui. Ari makapkha. Test sāhaiakha na negative kha doctor na kakazā yangmira. Na khanishi kapkahaikha no need to test. Nali laksāda yangmira. Hi khiwuivang injection, vaccination hina ithumli makazā khavai kanmihaira. Chiwuivang eina ina nathumli pokhangai pava. Aja Modi ji na Ayushman Health Card, Prime Minister Ayushman Health Card, Honorable CM na Chief Minister ki Hakshelgi Tengpang, khani hi card hi introduce sālaga, luikhavānaobing, kachamnaobingli lupā lakh 2 eina tangda, lakh 5 eina tangda, zingkum akhali, mi akhali, shimkhur akhali, chiwui thak eina tangda kakazā free eina yangmira kaji hiya khipākha country na masārarmanei. Ishi Manipur state mangna sāi, ishi India mangna sāi. Hi ithum BJP party li maningshi sila. BJP party na hi introduce sālaga kachangkhat aja naramli ithumwui leikashiya Ojā Sharat na awui team li thanrālaga enrollment sāra, ngalāngda card shreishokmira. Chi singlaga akhama kakazā khipākha khipākha ranu leiakha hospital JNIMS li, RIMS li, Imphal li leida khalei hospital empanel sākahaiyabingli vālaga lupā lakh 2 ranu, lakh 1 ranu, lakh 3 ranu free eina yangmipaiya. Chikathāwui service mikhavai BJP na hi rākasāna. Chieina aja nathum Sunday la Sunday na, kha chithālala Prohowui zimiksho hi ithumna mibingli ngachonkhavai, kala mibingli phaptāngasakhavai, hikathā meeting ungsāhaosana da ithum khaung atamna. Nathum katongana phaptāmida, chikathāwui tanja chi khuimiserda, mai, rida samphangkahai leisāra masamkaphang. Imphalli maakharar, Ukhrulli maakharar, hili sākhuiserlaga, ngalāngda sharei shokmilaga, chiwui card chi singmiserlu kaji hila ina appeal sāngai. Ina nathumli hāngkei, ishi Chingai Kendra va ajava MLA sākhavai election vāphuisila. Just a mere MLA sākhavai. Ishi Chingai Kendra va ajava cabinet vāngapaikhavai ithum MLA vāsana. Ithum ngasotnaobingna hāngser lei ko. Chingaili cabinet mamila sāngaira ko. Na panglai no sālu. Nana kali kathāda ticket samphangakha, nava khamahai samphangra ko kaji. Nathum katongli seihā sāmingasakngai. Nathum katongali katomngasakngai. Ithumla mili kapo hi sānhaira. Ila MLA sāda zingkum phangā otram thuihaira. Senapatina, Imphalna, Chandelna, Tamenglongna, minister cabinet sāhaida athumli, "Sir, iwui hi kasā milāklu." Vāpoda chungkahaina. Honourable CM li pokhalei. Kha khangatei cabinet bingli thāda poshonna. Aja ithumli rāngasaksana. Ishi ngarā, nathum katongwui seihā sākhami darkar sāhaira. Kala ithum atazan chi theilaga politics thanzatda lei. Tangkhaili machiholākmara kaji hila nathumli hāngngaiya. Khiwuivang khala jilaga, iva hānghaira. Achonnang ishi intending candidate mi tharā, ishi district na host sāmida, ishi matuingarok haira. Iva party wui principle chi i honour sāi. Party na shitkasang mipā chili, party na reliable kasā. Yes, hipa hina party li nganaotheira, region naobingli nganaotheira, Manipur vang hi kannara da kapangkhuilaga largest party, BJP wui party ticket khamipā chili i honour sāra da. Chithangpa i vaoshok haira ko. Ticket li mamiakha, iva hiwui party eina sāra, independent eina sāra kaji. Iwui ningli maleimako, i ning khani masāmako kaji hi, ina nathumli hāngphat khangaina. Ningshilāk haira, nathum katongana hithāda rākatom khami vang, kala ithum athang kahāng thāla hi haokaphokna. Chungmeida unglaga ithum interaction sāra, ajava ithum hila chila da kachungkha ithumli ngarok haira, ithum angayā, ithumwui mawon sāthuikahai Ojā N.K. Shimray wui shimli vāda, ali seihāla vāsāmihaira, arui awui angun chila khungrāda lei, chiwui maringkaphā, wukkakhanang chili ina phungshokngaiya. Ithumli apong kachungkha eina ithum lairik tamzatda leilaga, sheba sākahai otram ngathukahai akhararnao akhana. Ana khanuithotbingli leishilāka, kala ana ithumli katommida apong kachungkhali ithumli theikhui ngasaka. Church lila ningsanglāk eina ishi Tangkhul Baptist Church li ithum otsak pumrākahai khararnao akhana. Da hikathā thang hi, inala, kala ishi VA bingnala, program hithāda leihaora kaji leihaokida, thāda sāshukhaomasei, ngazin chung ungzangrā sāra jihaoda, thāda atam chi ngapai kakhuina, kala shimkhurli ina apology sāngaiya, church li apology sāngaiya, hikathā rāsāhaowa kaji vang, ilila kapheomilu, khiwuivang khala jilaga ngalang kazār atam sāhaoda, Sunday maningakha ithum atam ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯂꯧꯕꯤꯌꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯩ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯁꯛ ꯎꯠꯄ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯩ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯄꯤꯖꯒꯦ꯫ Thank you. ꯑꯣꯖꯥꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ, ꯀꯩꯅꯣ, ꯆꯥꯛ ꯀꯧꯕꯅꯤ꯫ ꯉꯁꯤ ꯃꯥꯒꯤ sister ꯃꯌꯥꯝ, ꯃꯥꯒꯤ ꯏꯃꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯀꯧꯔꯒ ꯃꯥ ꯆꯥꯛ ꯄꯤꯖꯒꯗꯧꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯐꯂꯤꯗ ꯆꯠꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ, ꯐꯂꯤꯁꯤꯗꯤ very important village ꯅꯤ꯫ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯅꯍꯥꯟ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ Madam ꯁꯔꯇꯥꯅ ꯂꯥꯛꯑꯒ ꯅꯣꯏ ꯈꯨꯟꯗ ꯀꯞꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫ Madam ꯁꯔꯇꯥ ꯁꯤ ꯈꯨꯟꯗ ꯂꯥꯛꯑꯒ ꯀꯞꯄꯅꯤ꯫ ꯄꯤ ꯇꯥꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯤꯗꯃꯛꯅꯣ? ꯑꯁ, ꯂꯥꯏ ꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯣꯖꯥ ꯖꯍꯟꯕꯝ, ꯃꯥꯒꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯋꯥꯃꯤꯟꯅꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤꯀꯣ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ BJP ꯁꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ BJP government rule ꯑꯣꯏꯔꯤ, ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯒꯗꯧꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯃ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦꯀꯣ꯫ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯁꯤ ꯐꯂꯤ ꯈꯨꯟꯁꯦ miss ꯇꯧꯒꯗꯧꯕ ꯈꯖꯤꯛꯇꯅꯤꯀꯣ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ in-chargeꯁꯤꯡꯗ, "ꯑꯩ, ꯐꯂꯤꯗꯣ miss ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯗꯦꯅꯦ꯫ ꯃꯁꯤ BJPꯒꯤ ꯍꯧꯔꯛꯐꯝꯅꯤꯅꯦ ꯎꯈ꯭ꯔꯨꯜꯒꯤꯗꯤ꯫ ꯃꯥꯗꯤ candidate ꯌꯥꯝꯅ contest ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯕ, BJP contester ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯐꯝꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯗꯤ miss ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯗꯦ" ꯍꯥꯏꯅ programꯁꯦ ꯑꯅꯤꯁꯨꯕ ꯊꯣꯛꯄꯗ ꯌꯥꯎꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯅ ꯃꯐꯝꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯒ, "ꯑꯣ, ꯑꯁꯤ ꯑꯣꯖꯥ ꯖꯤꯍꯥꯟꯕꯥꯝꯒꯤ ꯈꯨꯟꯔꯥ?" ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯒ ꯄꯤ ꯇꯥꯔꯒ lecture ꯇꯧꯈꯤꯕꯗꯣ ꯑꯩ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯣꯖꯥ ꯁꯔꯠꯆꯟꯗ꯭ꯔꯅ ꯃꯁꯤ ꯈꯨꯟ important ꯑꯣꯏꯌꯦ, ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯁꯨ ꯑꯣꯖꯥ ꯄ꯭ꯔꯤꯁꯣꯁ ꯁꯤꯝꯔꯩꯒ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯒꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯒ health cardꯀꯤ ꯇꯦꯡꯕꯥꯡꯁꯦ ꯑꯩꯁꯨ ꯌꯥꯎꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯥꯛꯄꯤꯕꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ, ꯍꯔꯥꯎꯕ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯄ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯩꯅ ꯃꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯇꯥꯡꯈꯨꯜꯒꯤ ꯂꯦꯡꯉꯦꯟ ꯐꯤꯁꯤ ꯑꯩ ꯑꯣꯖꯥꯗ ꯄꯤꯖꯔꯤ꯫ Thank you. God bless you. ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯄ꯭ꯔꯤꯁꯣ ꯁꯤꯝꯔꯦꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯂꯩꯌꯥꯡ ꯐꯤ ꯑꯃ ꯌꯥꯟꯕꯤꯕꯁꯤꯒꯤ in return, ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯍꯧꯖꯤꯛ minute 5 ꯐꯥꯗꯅ ꯑꯩꯅ ꯁꯥꯖꯕ Prime Ministerꯒꯤ health card ꯑꯃ, ꯆꯣꯉꯝ ꯈꯝꯔꯥꯡ꯫ ꯆꯣꯉꯝ ꯈꯝꯔꯥꯡ ꯆꯪꯂꯥ ꯈꯨꯗꯛꯂꯤ ꯁꯣꯛꯈꯥꯏꯅ ꯍꯤ꯫ ꯆꯣꯉꯝ ꯈꯝꯔꯥꯡ꯫ Health card ꯈꯨꯗꯛꯂꯤ ꯁꯣꯛꯈꯥꯏꯅ꯫ ꯑꯉꯥꯡꯗꯨ ꯂꯩꯕꯅꯤ ꯁꯤꯗ꯫ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯀꯧꯕꯤꯌꯣ꯫ ꯍꯥ꯫ ꯇꯥꯗ꯫ Just ꯁꯔꯩ ꯁꯣꯛꯍꯧꯔꯦ꯫ Minute 5 ꯐꯥꯗꯅ ꯁꯥꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯥꯒꯤꯁꯦ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯁꯥꯕ꯫ Prime Ministerꯒꯤ health cardꯅꯤ, ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯄꯤꯕꯤꯔꯣ ꯁꯦ꯫ Return, ꯑꯩꯒꯤ return ꯀꯩꯅꯣꯅꯤꯀꯣ꯫ ꯅꯪꯁꯨ ꯌꯥꯎ꯫ ꯁꯦ, ꯄꯥꯏꯔꯣ, ꯄꯥꯏꯔꯣ꯫ ꯌꯦꯡꯂꯣ, ꯑꯔ꯫ ꯌꯥꯔꯦ꯫ Thank you. ꯑꯩ ꯀꯩꯅꯣꯁꯨ ꯄꯤꯒꯦ꯫